Tyhini. Hayi manifundini. Yintoni kusasa apha mfundini singeyachami singachitha nechemba? Ufuna ntoni mfundini? Gcama echembeni ihlo. Emadoda. Uzobuza ichemba apha kanye uzobuza ntoni mfundini? Emani, ndiyakubona wena. Awuyilo uthanda usela gqithi noyihlo. Hayi ndim ndim. Kwenzeka ntoni ke ngoku? Hayi ndikhangela yena man. Ukhangela yena kham. Yeah, Kham kham khona kham. nje into. Ye mayi mandichithe lo mntamo. Ye wathona landela. Uthini ke mfowam? Urhadebe. Le nto. Hey, uyihlo akekho nobakho apho. Ndifuna yena man. Ikhona nje into idilanyane nayo. Idilanyana. Yeah. Kwedini ayinguwe lo udla ngosela noyihlo. Ya. Ndim kanye. Uyayazi uba akekho apha. Akekho. Akekho lowo apha ndikhangelana naye apha. Iimpahla zakhe tu ndithe xa ndivuka ndimbone. Jonga mamela mani, mamela bendikwinto endicingayo thini yomkhangela nomsiyana ndimfumane mani. Jonga uzandincedisa mani simkhangele yabona. Uqhala iruti yam because bengekho sendikhangelele bendiqonda uba ndizadiba naye apha ndivele ugqiba kwam Hayi, kaloku. agqiba ngaloo nto sekwenza ndiyokwenza enye into. Mamela, Ngoku uba igama lakho? uTshezi. Tshezi, mamela ke Tshezi, wena uzandikhapha sihambe sobabini simkhangele. Inantsika le andithi ngumhlobo wakhe mos, andithi yabazi utywala bakhe. Ya sizawunantsika ngena apha endlini sizawuhamba sobabini. Ubendincamile hlobo. Unxamele ntoni? Ndithi sizawuhamba ma ndiyondiva tana. Sizawuhamba sobabini man, ndiza kuthengela noba zii-ice efondini masambe. Baby, you're my baby, baby. Ngibona wena ngibalo phalo, ngibalo phalo, ngibalo phalo. Xoxa ngibona wena ngibalo phalo, ngibalo phalo, ngibalo phalo. Xoxa ngibona wena ngibalo phalo. Oh, my girl. Simrere. Jen. Right mntanam, kusekhona right now. Nkosi, loo nto uya uba semdleni. Ndiyayithanda le nto. I like it for you. Sendlini yam kaloku apha Simrere mntanam. Right, Banoyenza yonke le nto ndedwa. Ndiyakwazi kaloku wena khuthele ukufa wena mntanam. Into yazi eyiwashing qha. Hayi, ndiyavuya kodwa. So usenzela i-breakfast or what? Okay, that's good. Awusemhle ntombi. Inkosi Simrere. Khatsho ke mama. Le nto sana kamfora. Awuncumi. Hayi, this bit like it just crossed my mind. Sentsho uyibona le nto uba umfundisi ekhona. Hey, hayi Simbulele. Umfundisi uyandifuna. Hayi Msimbulela akasoze umfundisi afune mna. Tshoni uba usozofuna wena. Hayi umfundisi ungumuntu nje onobubele Simbulele. Yena uzenzela tokushem ububele bakhe. And umfundisi uyakhathala kakhulu ngomuntu. Okay, oh, that's nice. But ke umfundisi kaloku lide lixesha yena engenawo umfazi. So what? Umntu wakho uthe shelele, awumazi mosuphi umntu wakho. So umfundisi uyadibanisa ke ngoku. 1 + 1 is 2. Hayi, hayi Simbulele. Simbulele umfundisi akacingi. Kacingi tu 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 tu, tu. Suthi akacingi umfundisi, intliziyo yakhe idlala isinokonoko ngoku. Hehe. Umfundisi ukuphathela ama-flowers, uyakuhaga, yinto enye ezawulandela. Hayi Simbulele mani. Okay. Kukhathala nje kamfundisi. Umkhulu laa mntu. Uyandazi mos mna ndidlaleli pha. Hayi ndidlaleli ke za type zakhe. Hayi tu. Uyambona mesixhego ela lomArab zalithini? Hayi Simbulele. Ewethu xa umele ngumfundisi. Utsotsi lo unyana kaNgxaki uphi? Neketle yethu. Akakabonakali ke lo, andimazi noba uphi. He. I really don't know. Hayi, njani simbulele? Heyi, ungxaki usiphathela amaphara apha kule ndlu. Hayi man, but mama, I don't think ndimke nayo lo ketini. Hehe, unaba I don't think bakho. Hayi man mama, but why would you think loo nto wena? I don't think, and uthi think ke ngoku nxa ivelayo into. No, I don't think wena. Yiyeke into yeketile, silapha kule ncoko. Hayi, andifuna into, ndifuna iketle yam. Soze yeka umfundisi. Ketle yam ke laa phara likangxaki. Uyabona ngokuphi? Duke nezwe. Akho tatakhe, akho yena. Ubani uyazi into yoba ngaba akathunyelwanga ngutatakhe apha. Sotshintsha ii-topics. He, ayothi sibulela khandiyeke. Nawutya kudala, kahambe phuma. Uyabona uba kuyadingeka into ongutata apha endlini. Oh, uyabonga. Ukhona mos umntu ongutata. A-a. Hayi, ndidlala ngeendebe ezindala, mxhego lo marab zalthini. Zalthini zani? Hayi mntanam, yhu. Hayi, ndithuke. A-a. Hayi, pastor, my pastor. Shame, hey, hey. Hey. Wasemrele banjani? First time baby ngiqala ukukubona, inhliziyo yami wena ushapa dishot, enasebusuku mina ngiyacabanga ukuthi wena you the one endizofaka. Hayi, jonga, isokolisa le ntwana welanga. Idini bhutira. Yho, liyatshisa, uyabona apho ndiyibambe khona le ntwana, ndayibethela uMariana ezicaka yeni. Unomnandi wakhe thanda uxhaphazana naye. Unomnandi yeke le ntwana mani, a ndidikiwe mani kukhangelana nayo mani mini yonke, yabona ngondinxaniwe ngokweneliselwayo. Sefuna ugoduka bhutira, hayi. Ugoduka uyaphi? Kunintsi ihamba. Hayi, jonga Tshezi, ungakulinga undenzele loo nto apha. Wena nihleli nje noyihlo, niyanyamalala apha, nitya imali kayihlo okanye nitya imali yam. Uzawuhamba siyomkhangela, uzawuhamba siyomkhangela. Thi awunxanwanga thona khona lo sisi walapha. Nibhiya man. Hayi bo, Sister B, wena sundenzela loo nto, samkhangela de simfumane. Ungakulinga undenzele loo nto apha. Nidla ngofika mos uba kuyihlo, anidla ngofika. Ndiyenzile indima yam, ndamkhangela. Ke ngoku sizamfumana. Molweni bafanasi. Molo, molo, Sister B, kurayithi? Ndiyaphila, khona kunjani ku? Kurayithi man, Sister B, qha liyatshisa elanga man, Sister B. Siyanantsika ah man, Sister B, ndihamba nomhlobo wam apha, sicela amanzi manje khe sirhabule. Oh, Ya. Hey. Ndifuna manzi. Hayi, ndithe ngqaba kutheni nime phambi kweyadi yam. Sister B, ah ndiyabona uba Hayi, nam ndiyanibona nje bendihleli phaa. Ewe, Uthini ke bhuti? Ya, besicela amanzi wena, Sister B. Oh, okay. Njengoba sirhabula sisendleleni man, and oko besihamba man. Ungandiphi Uyabona? mna anti amanzi, hayi. Oh, ndingakuphi wena? Hayi. Okay. Hayi man. Okay ke bhuti. Sister B. Ndiyabuya, ndiyabuya. Ye, ndiyabona unayo negate entsha ngoku. Ningade ninxanwe ndikhona. Mfundisi. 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 Yini mntanam, sokoya kancinci kancinci kancinci. Oh my God. Mfundisi. Ngombuzo, khamani kuwe mntanam, ndifunda iBhayibhile ingxaki apha. Alright mfundisi. Kuhle, kuhle mntanenkosi, kunjani kuwe? Hayi, nam ndiyaphila mfundisi. Qha ndikhona mani into endixayo apha endifuna uke siyishokoxe. Kukho le ndaba yakaJoyce. UJoyce. UJoyce. Yes. Ususpendileyo. Nkosi yam. Usakhumbula? Ndiyakhumbula. UJoyce nombuzo wasuspendwa ngenxa yamanyala. Sungxama mfundisi. Sungxama. UJoyce ususpendiwe, yes, ngenxa yamanyala awenzileyo. Kodwa sinomntu apha enkonzweni osebhizi oyenza amanyala. In fact uyakrexeza because utshatile. Ngesuku lomtshato into ayenzileyo imbi gqithi. So yena uplene umsuspenda nini because naye funeka ephumile. Ngubani uthetha ngaye? Ndithetha ngoMary. A-a. Hayi, Ndithetha hayi, ngoMary. hayi, hayi, hayi. Hayi, yabona ke ngoku. Kutheni ngathi nje akuyiva kamnandi le nto? UMary wenze ntoni yena? Eish. Hayi, uMary funeka ephumile mfundisi. Ayikho enye into enophinde ixoxe. UMary yena funeka ephumile enkonzweni qha qwa. Ewe. Sukhohlakala. Yinto enokukhohlakala uJoyce engasekho enkonzweni nje kukuthini? Uyayiqonda phofu uba uJoyce uyabawela uze enkonzweni but akakwazi because kaloku ukhutshiwe ngenxa yoba udyolile kaloku. Ngoku ithina ndibasuspend Mary. Ewe, because naye ukrexezile. Iwesi ke ngoku yena ukrexezile abe ebehlalisana nomntana. Ayikho fair le into iqhubekayo. Ayikho fair tu. No, awuhlali nombuzo apho kwecingweni. Ayikho into esinoyenza for Mary ngaphandle komsuspend. Ayikho, funeka ephumile. Qha kwa. Ayixoxisi mfundisi. Kuzawufuneka ubone icebo because into eza kwenzeka if akuhambiselani nam kuzawufuneke ndibize amanye amalungu wenkonzo siyishokoxe sisonke size nesiphumo kuwe, umhlawumbi nawe ungazibona sowuphumile enkonzweni. Mhlawumbi uSunday, mhlawumbi okweSunday ke ndidibane noJeya, iinkokheli zenkonzo, ndincokole kunye nabo. Kanti oko Sunday nombuzo. Hayi. Khange ndicinge le yesuspension kumele. Mfundisi, subila, subila. Yona funeka yenzekile noba Yes, iyandothusa, mntanam. Ah, uthuswa yinto? Uthuswa yindawoni apha kule nto ndiyithethayo? Irayithi laa nto ayenzayo uMary yohlala phaa nomntana? Irayithi uMary laa nto ayenzileyo yokukrexeza ngesuku lomtshato? Suthi uzibale zibe nintsi ezi Ewe, zinto. zininzi. Suzibala zibe nintsi ungathi umpakishile ngaphakathi. Kuthini umpakisha? Kuthini umpakisha? Because kaloku omnye akasekho senkonzweni ngoku. Ndicela ke umphe okwe- Sono sakhe ndicela siva. ukumphe okwethuba ndidibane noJeya siyixoxe le nto. Hayi, namsebenzi. As long uzawuza nayo Sunday enkonzweni phambi komntu wonke. Okwethuba la Sunday sizoyixoxa mntanam. Anizuyixoxa noJeyan iphelele phaa. Uzayixoxa uze nayo ebahlalini apha enkonzweni. Akho ngxaki, siphe nje oko Sunday. Khange ndicinge le. Hayi, namsebenzi. USunday uzamfumana. Lukuthembile Kodwa ke lo mbuzo. okusalayo, Lukuthembile. akazuba Lukuthembile. Awani undithembe ngantoni? Asoyixoxa mntanam noJeya. Undithembe ngantoni? Ngeke ufika kuyo uba side simsuspend uMary. Hayi mfundisi, hayi mfundisi, ungabi nanyani. Akunanyani. Kanti uSunday. Hayi, mthatha uSunday. Kanti uSunday Sunday mntana. uqhubekeka neBhayibhile yakho, ndimkile. Bye bye. Kaloku ususpenda. Ususpend uMary, kususpend ii-feelings zakho. Ukususpenda uMary, ukususpenda ii-feelings zam, imizwa endinayo for uMary. Ndamkhupha nje uMary enkonzweni, ndamsuspenda, kususpenda the feelings enazo. Gosh. Hey! Zinto elecawa. Yabona ke lo Tshezi, ungakulinge umthembe. Ngulona ebecinga ufana uzotshata uLuxi, ecinga uba uLuxi uzoba noRalph. Kanti uLuxi akayazi uba ugqojiwe. Phelisa naloo mtshato lo mntana, sekumiwe efondini. Ngcolile le. Very bad. Qha ke unalaa confusion wena Tshezi, ucaba uyanantsika, uyakhonza. Uyakhonza. Yho. Yintoni mani ongathi unyabile nje wena? Ndiniwe, ndiniwe. Ngoku nesihamba. Asikahambi Tshezi. Asikahambi. Umzekelo ngoku ndifuna sihle siye ngasezantsi. Wena mani vakarapho mani, awunothi uhamba nam ubundinyabele ngohlobo. Yintoni mani? Ndiyavuma kushushu, kodwa nguyihlolo sithetha ngayo. And ke ngoku wena niyavana mani noyihlolo, senze ngathi anivani noyihlolo fondini. Ndirongo ngoku ngokhangela wena. Heke. Tyhini. Ndavata Ah. manje. Sisi Mabhi. Bamake. Enkosi mani kakhulu. Ye yintoni? Ayabanda kamandi. Ene. Utheni usiphathela ngento encinci? Bufuna into engakanani? Ah, kaloku le nto sibabini wena Sister B. Ina mntakwethu. Ah, kaloku ayo restaurant lena kaloku. Ina mani fondini. Hayi suka ungamyeki, myeke Tshezi, afe. Tshezi jonga, ndihamba nawe apha uyandihlaza ngoku. Tshi. Hayi ungakulinga undenzele ezo nto wena. Ungayiwisi. Very expensive. Ewe mani, wena sisi Mabhibhibhi, sisehambweni apha, sikhangelana nohlo asibile yintoni. Le ntwana yasendlini ivele ndithe xa ndivuka gone. Uthetha ngobani ngobani futhi? URhadebe? Umninawo wam uRhadebe kanye kanye. Utheni? Ulahlekile? Uvele akabikho xa ndisithi impahla akekho gone le ntwana. Ha! What a highlight! He's missing! Yes! That is me. Yintoni evuyisayo? Asoze kaloku ndigezeleke ngorhadebe mna, into ezinxiba iirampa mna, ezizichamelayo, ezilala kiibhoksi ezingathi ngoo-Weet-Bix, ezilala kii-Weet-Bix, mna ndigezeleke ngorhadebe. Brika ngotya ndandithule nisithi nyori nyori nyori, nandicinga uba ndirayithi. Did you think ndirayithi? Saxolisa. I will never forgive. Umna ndingumabhibhibhi once and once and for all. Mabillionaire. I am the queen bee. Brigado. Andizoqheleka mna. Ndiqhelwe nguwe, ndiqhelwe nguye, ndiqhelwe nangulowa. Never. Not on my watch. Ucinga kuzawuthini? Now he is missing. He's missing. Lovely. I hope usebhutini. Uyaqeqeshwa somewhere. Asoze kwakulinga undijonge lo hlobo. Uxolo kutheni oku kwenzayo ngoku? Hayi. Wait. Amani unjani nalo sisi? Ah. Madoda. Ithini ijeni yethu ngoku wena Buteri? Hayi man, lo sisi ungcolile man, umabhibhibhi man, cause Sorry wethu. Ah. It's mine. Manga. Jeni yethu ithini ngoku? Masambe sihle mani, Jesu. Nawe mani ubundinyabele apha kanjani? Sizamfumana, masambe. Masambe. Rhadebe uphi? Uhlaleleni phantsi kwale ndawo awuva thandazo ngababa uthi mingo suka lapho. Sawubona wemingo, mingo, mingo, ntandane kababa. Uhlaleleni phantsi kwale ndawo. Khawuthathe liya mntanam. Heyi, uyabona uba phofu ndizawuwa sendifikile. Khawuthathe liya mntanam. Uziva le nto? Hayi, andinamandla mna, andinamandla. Ndingandibona nimntu obehleka nanto mntanam, andinamandla. Phelelwe. Yho. Ndingahle nobulongo ndiyobukhelelwa, zekani liya. Hayi. Yho. Yona ke. Ya ke. Ngokubani luza phaya? Ngumni luza pha? Boti. Ha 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 ha. Ufike njani apha? Uyamazi nalo mntu? Elia boy! Happy to see me! Izapha! Kayiphathisa kodini. Ndandithe liya ndiza kulandela Msindisi. Welwa yazi liya. Ndakuthanda nyhani boy mna. Ndakulandela sekuthiwa uwe ufile. Ndakunyuka uphefumlo. Nyuka nawe kodini. Anyuka nawe. Kayiphathise fondini. Hey, mncwim. Hayi ndoda, hayi thanks too much. Hamba ndizohamba ndiyala. Hey, Kubando, Maswidi Lafo, Fuyo lo, Daddy we love you. Bible, Fede Milanga, Sfelanga with Astro, Fute Gaku, so easy, easy, Campsis. Afune Danis, Mixa Nomjito, accomplices. Afune Papa, Mapapa, the helicopters. Waputa Luta, Nanis, Yabuya, like Hamasis, Kamasis, Puta Luta, Ngabuya Pagamis. Will you be my one and only sister, and Sanganis, Unkulunkulu, Wahlanganis? Ngawanagi, Lamahita, Vasusela, Ngama Chainsaw, Bezama Kuhlukanisa. Ah, Pofu, Sasela, Baba, Since Nixie, ah, Zithumela bomalume usizo bamisisi na hopeful abazali bagrand cool ngamuva ufule ilove ngam yamkhulu mama yeah.